Don Teofilito, achka runakuna iskibrishqa Amitunchiq rurashqanda, paykuna munashqa manyaqtalla yach'achiwayninchiqta Jisuspaq. Apustulkuna niwashqanchiqshinalla iskibrishqallapa. Chay apustulkunaqam kikin ñawinwan Jisustaqa rikashqa. Chaymi tistigunguna kashpa, shumaq pamanda yach'achikushqallapa, don Teofilito. Noqapismi Kristupaq allita yach'ashqa kani. Chaymi iskibriyki mas allita paypaq yach'anaykipaq. Judiya llaqtapa gubyirnun Irudis kaptinmi, karqan suq kura, Sakariyas shutiq. Warminmi shutiq Elisabet. Allita tukushpa tiyaptinllapa, Dyusqa ancha kushikuq paykunawan. Mana pipis anyaqchu: "Kay ima malutam tukushqallapa kangi", nishpaqa. Lukis mana wambrayuqllapachu karqan. Chaqa Elisabetqar mana wach'aq warmichu karqan. Kanan ishkandinri ancha byijukunana karqan. Suq diyanmi chay Abyatar shutiq kurakunata tukarqan Dyuspa adurana wasimbi ruranangunata ruranambaqllapa. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, 10. Chaymi chay kurakunaqa akrarqanllapa Sakariyasta, yaykunambaq Santu Kwartuman mishki qondayta rupachiq. 20, 21, 22. Chaymi uku Santu Kwartupi Sakariyas rupachinangaman mishki qondaytaqa, sawapi kaqkunaqa Dyusninchiqman mañakuykarqanllapa. Chayqa ukupiqa Sakariyasmanqa rikakurqan Dyusninchiqpa suq anjilnin, chay mishki qondayta rupachinanllapa pata altarpa allin ladumbi anjilqa shayaykarqan. Sakariyasqa anjilta rikashpa, ancha manchashpa, mana imanakuyta atirqanchu. Ama manchaychu, Sakariyas. Dyusmi uyashushqa mañashqaykitaqa. Warmiki Elisabetmi wawayuq rin kaq. Chay churikiqam rin shutiq Jwan. Paypaqmi ancha ringi kushikuq. Suqkunapismi ancha rin kushikuq. Chay churikitaqam Dyusqa ancha pwidiqta rin ruraq sirbinambaq. Manam traguta ni binuta rinchu upyaq. Mamamba ukumbilla kashpa, rin ch'askiq Dyuspa Santu Ispiritunda. Achka isrraylitunata rin yach'achiq, uchanllapata dijashpa, Dyusta kasunambaq. Dyusmi chay unay Eliyastashina Jwannikitaqa Santu Ispiritunda rin qoq, ancha pwidiq kanambaq. Chay Jwannikiqam Amitunchiqmanda puntata rin runakunata yach'achiq Dyusta kasunambaqllapa, shumaqta Amitunchiqta ch'askinambaqllapa. ¿Imata rikashpam atini kriyiyta kay niwashqaykitaqa? Chaqa noqaykunaqar ancha byijuna kanillapa. Noqam Grabyil kani. Dyuspa ñawpambi kani kamachiwashqanda ruranaypaq. Dyus kikinmi kach'amuwashqa willanaqpaq kay shumaq pamitata. Piru kananqa willashushqayta mana kriyiwashqaykirayku, muduna kidaq ringi. Manam nimata rimayta atiqchu ringi wambrayki nasinangaman. Kay nishushqaykunaqam rin kumpliq Dyus nishqan tyimpupi. Chayshina ukupi anjilwan unayanangamanmi sawapiqa runakunaqa ancha shuyakuykarqan. ¿Imanashqataq Sakariyasqa? ¿Imakushpataq ancha unayan lluqshinambaq santu kwartumandaqa? Lluqshishpa Sakariyasqa mana atirqanchu paykunata parlachiyta. Chaymi kwintata qukarqanllapa: Rikch'aq musqoyniyuqmi dijuru kashqa kanqa, nishpa. Sakariyasqar siñakunata rurashpallana parlaq. Chaqa mudunar karqan. Sakariyasmi adurana wasipi yumbay ruranangunata rurashpaqa rirqanna wasinman. Chaymandaqami warmin Elisabetqa ukuyuqna karqan. Ukuyuqna kashpami, 5 killakunata wasinmandaqa mana ni maymambis lluqshirqannachu. Yuyarqanmi: